Nespera Ciao Ciao Io non abbiamo la bravo Io non abbiamo la destra Tu ma sei toccato Io sono toccato Tu mi guardavo No, tu mi guardavo Io sono toccato Io sono toccato A me tu mi guardavo A me tu mi guardavo No, no, io sono toccato Io non abbiamo la destra Io non ho la destra ma toccare io toccare io io finie la bra oh, lo ginocchio oh, oh oh oh, che fai che guarda sei affolo sei affolo ma era questo che toque ma toccare ma do , tu mua guardao io sono guardao mi sono guardao uo oh la la festa sei grunho non sono f rais non sei f One io sono guardao io sono guardao Tu fai un caffè Tu fai un caffè Oh ma oh Oh ma è questo Ma che di ora Buon caffè Oh grazie Grazie a tutti